Nyob zoo na peb ib tsoom kwv tij Hmoob uas nyob rau saum YouTube. Hnub no kuv yuav rov qab los nrog peb tham ob peb los hais txog txoj kev uas tau sib tham dua los nyob rau saum YouTube. Kuv uas tau tso ib daim video hais txog ntawm tus txiv ntxawm uas Nraim Vaj, Nraim Vaj na, ces muaj ib co phooj ywg kuj tsis txaus siab rau kuv na yom, rau qhov uas hais tias kuv tau mus teb txiv ntxawm Nraim Vaj cas kuv ho tsis txawj ua nws tsaug. Tej yam nws qhia zoo kuv hais rau nej na, kuv yeej ua nws tsaug tshaj plaws. Tej yam ntawd txawm tias kuv tsis tau txais los kuv tau hnov ntawm nws los. Tiam sis mas tej yam uas kuv tsis txaus siab no kuv ho tau sawv los teb nws li ntawd los vim rau qhov tias nws yeej cem peb Hmoob rau txhua qhov chaw no na, thiab cem peb Hmoob noj quav tas li. Muab hais ib lo lus tseeb los hais tias muaj ob peb tug phooj ywg tau sau ntawv los teb rau kuv rau nram qab los comment rau kuv, tiam sis mas kuv ho hais li no, hais txog ntawm ob tug phooj ywg, neb tsis txhob xav li cas rau qhov kuv lo lus teb uas kuv coj los teb rau nej no thiab. Yog hais tias koj yuav kho ib tug tib neeg muaj mob ces koj yuav tsum tau paub tseeb tus mob koj mam li kho na. Yog koj tsis paub tseeb tus mob ces koj tsis txhob rawm mus kho, tsam ntsis haj yam ua rau nkawd yuam tshuaj ces ua rau nkawd tus mob haj yam loj zuj zus tuaj. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj sawv kev rov qab los teb rau ob tug phooj ywg thaum uas kuv teb txiv ntxawm Nraim Vaj cov lus, ces nkawd los teb rau kuv li no: Tsim nyog koj yuav ua Nraim Vaj tsaug, tseg txoj kev uas cem cem tib neeg, cem cem Nraim Vaj lawm, thiaj li tsis ua rau koj ruam ruam. Qhov tseeb kiag tus phooj ywg, koj muaj lub npe YouTube, kuv tsis paub koj lub npe puas yog zoo ib yam li uas koj lub npe channel, tiam sis mas kuv tsis hais koj npe yom. Yog tias koj tau txais thiab koj tau paub lo lus no lawm, ces kuv vam thiab cia siab tias koj yuav ua zoo siab, koj yuav ua tib zoo nrog kuv tus ua kwv xav txog tej yam uas nws tsis yog thiab. Yog tias qhov twg tsis yog peb muab tso tseg, yog tias yog lawm peb sawv daws coj mus siv mus yoos. Yog tias kuv ua tsis yog neb ho tsis qhia, neb cia tig rov qab los cem rau kuv no mas yog. Yog tias kuv ho tsis muab xav dua ces kuv yeej cem rov qab rau nej lawm, tiam sis mas kuv ib tug ua kwv no yog, thiab muaj ib tug tij laug muaj lub npe hu tias tus tij laug los yog sis tus phooj ywg kuv kuj tsis paub thiab, tiam sis mas nws ntxim li uas yog ib tug ntxhais na yom, Mary Lee no na. Koj kuj tau los teb lo lus rau kuv yam uas tsis txaus siab rau kuv daim video uas kuv tau ua rau txiv ntxawm Nraim Vaj ntawd no mas yog. Kuv kuj hais li no rau koj thiab tus phooj ywg, tej yam uas zoo tsis yog tias ntawm kuv tus kheej, kuv tsis paub muab coj los mloog, tsis paub muab coj los soj ntsuam coj los saib. Tiam sis mas tej yam uas txiv ntxawm Nraim Vaj no na nws tau cem thiab nws tau hais lus nyob rau, los cem rau peb Hmoob Nyab Laj no ces yog ib lo lus uas hnyav tshaj plaws yom. Hmoob Nyab Laj yog cov neeg qub qab, neeg ruam, neeg npab nauj thiab uas noj quav no yom. Yog li ntawd kuv thiaj tau ua daim video uas nej tau pom ntawd. Tej zaum kuv cov phooj ywg uas nyob rau saum YouTube nej yuav xav, tus uas xav xav mus ho txaus luag los nws yeej muaj, tus uas xav xav nws ho npau rau kuv los yeej muaj thiab. Tus uas xav xav rau kuv cov lus zoo yam li hais cem zoo yam tus me nyuam ruam uas tsis paub dab tsi no yom. Tiam sis muab hais tseeb los hais tias ntawm kuv tus kheej lawm no ces kuv xav rau ntawm txiv ntxawm Nraim Vaj mas yog hais tias txiv ntxawm Nraim Vaj nws yog ib tug tib neeg yeej muaj hnub nyoog lawm, muaj peev xwm yuav los mus qhuab qhia thiab muaj tau lub tswv yim tias yuav mus hlub peb Hmoob yam xws li uas nws lub peev xwm hlub no mas yog. Tiam sis mas hais tseeb tiag peb Hmoob mas muaj ntau ntau hom, ib tug nyiam li ub, ib tug nyiam li no, ib tug nyiam qhov siab, ib tug nyiam qhov qis, ib tug ho nyiam txaus luag, ib tug ho nyiam qhov hais zoo zoo xwb. Yog li ntawd koj cia mus qhuab qhia yam li uas koj cem lawv li ko ces ua rau lawv uas npau nto thiab sawv rov qab los tawm tsam rau koj xwb, ho nws tsis muaj qab hau dab tsi. Ntawm kuv tus kheej nyob rau lub sij hawm thaum ntawd uas kuv tau tso daim video, kuv kuj tsis nkag siab, kuj tsis paub txog ntawm kuv tus kheej tias thaum ntawd kuv ho xav li cas es kuv thiaj li mus teb ntawd no mas yog. Tiam sis muab hais rau uas ib tsoom phooj ywg nyob rau saum YouTube, nej yuav tsum nkag siab thiab nej yuav tsum paub txog hais tias yog tias koj yuav qhia lwm tus no ces koj ua zoo xav, tej yam phem koj tsis txhob muab coj los hais, koj yuav qhia mas koj yuav qhia tej yam zoo no mas yog. koj muab lus cem ua tias noj quav aub los yog neeg ruam no ces hais tias hais tseeb kiag los tias ntawm kuv nkaus na, kuv tus kheej nkaus na. Kuv hnov kiag lo lus no xwb ces kuv yeej npau heev lawm, ces los tom qab ces kuv tsis tas nug xyov nws yuav hais zoo hais phem li cas kuv tsis tas paub lawm. Tiam sis mas thawj lo lus no ces cov phooj ywg na, yog tias koj muab luag cem mob dhau no ces koj qhia ces luag yuav tsis nug koj. 10 tus ces mas muaj ib tug uas yuav siab ntev mloog koj cov lus ko mus kom kawg, nws maj mam, tiam sis tus neeg ntawd yog tus neeg uas nws muaj lub siab rau ruaj heev thiab nws muaj ib txoj kev txawj ntse xav tau txawv heev na. Tiam sis tus ntawd ces nws yuav xam hlo hais tias nws zoo ib yam li niag no, nws tsis muaj qab hau dab tsi ces nws yuav tsis los mloog thiab. Ces nyob rau ntawm 1% ntawd ces nws qhuav muaj li uas 15% los ntseeg thiab los mloog koj lo lus hais xwb no mas yog. Hais txog ntawm kuv tus kheej, kuv no ces kuv nyiam tej lo lus zoo zoo thiab tej lo lus qhia uas mus ub mus no xwb, tiam sis mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd xyov yog vim li cas kuv lub siab thaum kuv hnov dheev txiv ntxawm Rais Vaj cem tias tsov tom Hmoob Nyab Laj noj quav thiab tsov tom Hmoob Nyab Laj ntshaw nyiaj no na, ces ua rau kuv kub thiab npau nto heev ces tos nco ces kuv cia tso tau daim video no. Kuv yeej sau ntawv mus teb ib txhia phooj ywg uas nyob rau sab Amelikas, lawv sau ntawv los rau kuv ces kuv kuj sau ntawv teb rau lawv, thov nkawd zam txim pub rau tej yam uas kuv cem tsis zoo no mas yog. Kuv hais tias nyob rau hauv daim video ntawd kuv yeej cem uas mob kawg kiag li thiab na. Muab hais los ces tus txhaum nws yeej yog ib yam li kuv thiab. Muab peb nyob ua neej nyob ces tsis txhob muab phem ua pauj phem no mas yog. Yog li ntawd ces nej cov phooj ywg nej tsis txhob xav li cas thiab, tej yam uas kuv ho ua tau yuam kev thiab ua tau txhaum nyob rau saum video los tsuas yog hais tias ib txoj kev tso siab sib tham coj nyob rau saum YouTube xwb. Yog tsis cuam tshuam txog leej twg kuv thov nej ho zam lub txim pub thiab siab ntev pub rau kuv thiab. Ntawm kuv cov phooj ywg nyob rau saum YouTube tsis hais kuv paub thiab kuv tsis paub es nej tau mus saib mus pom kuv daim video kuv thov nej thiab. Thov nej thiab nej ho zam lub txim pub rau kuv. Nej nkag siab txog tej yam uas kuv xav ib tug tib neeg hais tias yog koj tauv dej es dej tsam dhau no ces ntshe nws yuav tawg plab. Yog tib neeg lawm no ces thaum uas nws nyiaj thiab ua tsis taus lo lus cem ces ntshe yuav yeej sawv los tawm tsam ziag puav. Yog li ntawd, kuv thov nej nkag siab thiab paub txog tej yam uas kuv xav thiab. Nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv yeej ua pom zoo hais tias kuv tsis tas lwm tus yuav cem yuav los hais kuv, kuv mam li uas paub tias yus txhaum lawm. Kuv yeej paub thaum uas kuv tham tag kuv coj kuv daim video no coj tso rov qab rau saud ces kuv rov qab mus saib soj ntsuam dua no mas yog ces kuv pom tau tias kuv ntawm kuv tus kheej kuv txhaum loj kawg kiag thiab. Yog li ntawd ho zam lub txim pub rau kuv thiab uas tej yam uas ntawd nws tsis zoo no ces peb tsis txhob yuav thiab tsis txhob mus saib lawm no mas yog. Thiab tsis txhob muab sib los yog tej, yog koj muab sib ces ua rau kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau saum YouTube na, yog nej muab sib ces zoo li ib yam li uas kuv txoj kev phem no nws yuav luam mus deb deb thiab mus dav dav na yog. Ces zam lub txim pub rau kuv. Ho muaj ib tug phooj ywg hais tias yog vim li cas kuv ho tsis thaij pom kuv lub ntsej muag, hnub no kuv thaij pom kuv lub ntsej muag rau koj pom na tus phooj ywg na. Koj tsis txhob xav li cas thiab, tsis yog tias kuv ntshai los yog sis tias kuv tsis cuaj kav tawm kuv yuav los mus cem rau qhov tsaus ntuj vim ntawd nyob rau lub sij hawm kuv nyob rau hauv tsev tsaus ntuj kawg kiag li kuv thiaj li ua qhib teeb no mas yog qhib fais tiam sis mas kuv xav hais tias tab tom noj hmo ces cia kuv tso lub fais ntawm kuv ib sab xwb no ces kuv los thaij cov duab ces thiaj tsaus tsaus ntuj li ntawd. Ces koj tsis txhob xav li cas, hnub no kuv thaij koj pom kuv lub ntsej muag lawm ib tug dab dab tuag xwb, tiam sis mas kuv tias kuv lub siab zoo heev, kuv lub siab zoo heev. Kuv tsis paub xav txog lwm yam dab tsi rau qhov uas hais tias yus nyiam li, tiam sis mas tag nrho ib tsoom phooj ywg nyob rau saum YouTube tias qhov uas kuv cem txiv ntxawm Rais Vaj no ua rau nej leej twg ntxhov siab no los nej txaus siab yuav hu los rau kuv nrog kuv tham dua. Vim rau qhov ntawm kuv tus kheej hais tias kuv nyob rau lub sij hawm ntawd yog kuv kub heev lawm no. Thaum uas kuv hnov dheev txiv ntxawm Rais Vaj cem tias cov niag tsov tom Hmoob Nyab Laj ntshaw nyiaj thiab tsov tom Hmoob Nyab Laj noj quav no na yog, es muab lub xov tooj coj los tias yog neb muab tshem vaj ntaus ces kuv muab kiag lub iPhone no rau nej no. Txiv ntxawm Rais Vaj, koj tus los tsis txhob xav li cas thiab. Neb nyob rau sab Amelikas, neb siv nyiaj Amelikas raug nqi heev rau peb lub teb chaws, tiam sis nyob rau nej sab teb chaws nej khwv nyiaj tsuas txaus neb noj neb haus nyob rau hauv vaj hauv tsev ib yam li ntawd xwb. Ho neb yeej tsis muaj tau coj mus ntau ntau coj mus ua tau lwm yam no na yog. Yog tias lam ua tau li ko ces tej zaum ntshe nej twb rub tau peb Hmoob los mus nrog nej nyob ua ke thiab peb twb muaj vaj muaj tsev zoo ib yam li nej thiab peb twb mus nrog nej nyob ua ke, rau qhov tias peb tau txoj txais txoj kev sib pab los ntawm nej no mas yog. Tiam sis peb nyob rau teb chaws no peb txom txom nyem kawg kiag, tiam sis mas peb cov nyiaj uas peb khwv ntau dag ntau zog ntawd nws kuj txaus rau peb noj ib yam li nkaus thiab. Yog li ntawd koj tsis txhob xav li cas dab tsi rau kuv tus ua tub thiab tej lo lus uas kuv tau cem koj nyob rau sawv daws video uas tag los lawm, tsis txhob xav li cas thiab. Muab xav los tias yog niag me nyuam ruam ib vuag uas npau nto es hais tau lo lus li ntawd xwb. Thiab uas tom qab kawg nkaus no, kuv xav xa xov rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau saum YouTube, yog tag nrho kuv cov phooj ywg tias yog phooj ywg YouTube lossis yog saum Facebook, nej tsis txhob xav li cas na. Peb Hmoob yog tias yus hlub tsis tau Hmoob lawm no ces yus tsis txhob hais thiab, tsis txhob muab lwm tus coj los mus rhuav. Pom leej twg ua tau zoo, pom leej twg YouTube es tau txoj kev nyiam thiab like si ntau no ces yus cia li mus cem tus neeg ntawd ntxeev siab nrhiav tswv yim coj khwv tswv yim coj mus ua video, muab nws cov video ua tsis zoo los yog tias muab txiav coj los ua tej yam uas nws tsis yog yuam cai no na. Qhov ntawd nws yeej tsis yuam cai nyob rau saum YouTube na, nws yeej tsis yuam cai nyob rau saum YouTube tiam sis mas nws yog ib yam uas nws tsis tsim nyog ua li ntawd. Peb tsis txhob ua li ntawd. Hais txog ntawm kuv tus ua kwv lossis ua tub rau saum ib tsoom phooj ywg nyob saum YouTube na, neb cov uas kov YouTube los ntev ntev lawm tej zaum neb txawm txawj ntse thiab neb paub ntau tsav ntau yam, peb tsis tau sib tham tsis tau sib do mus ces neb tsis tau sib paub. Tiam sis hais txog ntawm kuv ib npe ntawd, ib tug ntaub tus ntawv kuv yeej tsis paub li na. Kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv kov YouTube los li no tiam sis mas kuv muaj ib tug kwv no na yog nws pab nws qhia rau kuv xwb, ho hais tseeb kiag los ntawm kuv tus kheej yeej tsis paub txog ib yam dab tsi nyob rau ntawm YouTube li es nej ho zam lub txim pub rau kuv. Yog tej yam uas kuv ho ua txhaum cai kuv tso tau leej twg li video rau hauv, yog tias tsis txaus siab los neb xa ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li muab tshem rov qab. Hais txog ntawm kuv tus ua kwv ces kuv los nrog neb sawv daws lossis tus phooj ywg kuv los nrog neb sawv daws tham li no xwb. Es thov neb cov uas tau nkag siab yuam kev rau kuv lossis yog tias cov uas tau mloog kuv lo lus cem uas txiv ntxawm Rais Vaj no ces ho zam lub txim thiab siab ntev rau kuv na. Hais txog ntawm kuv tus kheej, kuv thov foom neb nyob nrog rau lub xyoo xaus, pib yog lub xyoo xaus los na, tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsuas ntsib txoj kev kaj siab, ua dab tsi los yeej tau raws li lub siab xav, khwv qoob khwv loo yam twg tej los yeej tau raws ib yam li neb lub siab nyiam tag nrho. Lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm nyob rau peb teb chaws Nyab Laj tab tom sau qoob loo tsiaj txhu. Thov rau kom neb sawv daws tsuas ntsib txoj kev kaj siab lug, ua dab tsi los tau na. Ho nyob rau cov txiv ntxawm phooj ywg nyob rau Amelikas, tus ua hauj lwm thiab tus uas tsis ua hauj lwm ho mus liaj mus teb lossis tias yog tus mus dab tsi, nyob rau cov phooj ywg nyob rau Amelikas, Thaib teb, Nplog teb, tsub rau kuv ho xa lo lus foom rau neb kom neb txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev kaj siab lug ua lub neej kom tshav ntuj nrig xwb na. Kuv los ntsib sawv daws li no xwb. Nyob zoo, peb mam tsuas sib ntsib dua. Yog tej yam tias kuv hais tsis yog neb ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Xaus kawg no kuv tsuas thov foom neb muaj tus dag tus zog kom txaus coj mus khwv noj khwv haus, tab cuab vij zeej kom tsheej xws li lwm haiv neeg na.